Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le autu o mafaufauga o le tusi failotu o le Ekalesia o le Au Taumafai Kerisiano o lenei vaiaso sa, o lo o faapea mai, O i le Alii ma le loto e tasi. O i le Alii ma le loto e tasi. Faauta, o le mea e matua lelei ma le matagofie lava pe a nonofo faatasi lava o uso. O le mau faa-Samoa, o faalavelave e feiloai ai aiga, a o le talitonuga faa-Eperu, o aiga lava aso uma, aua o tagata e fesootai faatasi ma le Atua. O le Salamo e 133, o lo o faamatala ai e Tavita le matagofie o le sosoo faatasi o uso, ia po o le mafutaga mafana faaleaiga. O le Salamo lenei e masani ona pepese ai tagata faimalaga pe afai e o ae i le malumalu i Yerusalema e tapuai ai. A oo i sauniga faitele a le nuu ma aso faamanatu taua, e malaga mai ai tagata mamao e mafuta faatasi i Yerusalema ma faamanatu ai ia aso taua. E potopoto aiga, e mafuta ai matua ma fanau, e feiloai ai ma isi tagata o le nuu mai ituaiga e 12 o Isaraelu. O aso o le fiafia, aua e feiloai i le alofa, ae sili e vivii ae i le Atua, e faafetaia Lona agalelei i ona manuia faasoa. Aua o le talitonuga o le nuu, o le pogai lea o mea lelei uma ua latou maua. Ua faatusaina ai e Tavita le matagofie lea o le sosoo faatasi o uso ma aiga i le suauu na faauuina ai Arona le uluai ositaulaga. Fai mai o le suauu lelei i luga o le ulu, ua tafe ifo i le ava, ua tafe ifo i le ua ona ofu. O le ofu o le ositaulaga e tusia ai igoa o ituaiga e 12 o Isaraelu. O lona uiga, o le suauu o le manuia, e le gata ua manuia ai le galuega faaositaulaga, a ua tafe ifo e manuia ai ituaiga o le nuu. A o le faamoemoe lea o le galuega faaositaulaga, e fesootai i le Atua mo le manuia o le nuu ma ona tagata. O le faatusa lona lua, ua faatusaina ai e le Fai Salamo le matagofie o le sosoo faatasi o uso ma aiga i le sau mai le lagi. Fai mai ua toto ifo i tumutumu mauga o Helemoni, ua tafe ifo i mauga o Siona, ua faasolo ai i fanua laugatasi, ma faasusuina ai le laueleele uma i le sau o le ola. Faapena manuia o le Atua e tuufaasolo, e afua mai i matua e tafe i fanau, e afua mai i tagata matutua e oo i tagata uma, e afua mai mauga manuia o nuu ma aiga ma tagata taitoatasi. O le matagofie lea o le fealofani ma le mafuta faatasi, aua e lotolotoi ai le Atua e faamanuia. Ae tasi o le mea, e le mafai ona fealofani le tagata ma lona fili. E le mafai ona mafuta faatasi tagata e felotoai, aua foi e le maua ai se lelei, e leai sona matagofie, leaga e le o i ai le Atua. A o le faamoemoe lea o le fai Salamo, se i tuufaatasia loto o tagata e mafuta ma galulue faatasi, ona atoatoa lea ma matagofie mea uma, aua o lo o i ai le Atua. O lenei aso ma le aga atu i feau ma lavasiga eseese, o le malosi lea e lelei ai mea uma. Faasosoo faatasi ma isi. Tuufaatasi loto e tausoa ma le fiafia, ona mautinoa lea e i ai le Atua e faamanuia. Po o fea lava e aga i ai, o aiga, o faleaoga, o galuega ma so o se mea e oo lava i le Ekalesia, tatou te mafaia e taunuu i le lelei, e iu i le manuia pe afai e sosoo faatasi i tatou ma le Atua.